السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، mo'nn rant dan enn serk ki parfwa ariv mwa, ser frer, mo bliye mo bi prinsipal lor later se kwa, mo donn linportans bann lezot kiksoz, e sa li vinn enn mwayin ki elwagn mwa peti a peti San ki mo'nn rann mwa kont, mo bien lwin avek lesansiel de lavi. Kone gramatin mo leve, mo tann dir ena al aret enn kikenn, pankor bros ledan nanye la. Mo dir, get enn kout, hein? Enn kez 10 an de sela, lexanp nou pe done, hein? Swa enn kez 20 an de sela, aster bann la pe aret li, li ti ansam ar zot enn lepok. Mo sort lafour, mo vini, mo dir ou koumsa, e to pou dir enn liv lalo inn vinn 110 roupi, hein? Kouma pou fer? Ou gagn lot la vini, li, li dir ou, bon, lot samdi ki plan? To pou al defile la? Parski li pe met enn lalwa, tel, tel zafer, to pa pou kapav koz. Mo dir, nou tourn lor la, la, nou. Ok. Be vreman, eski sa enn problem? Nou dir, a wi, enn problem, parski nou pe viv ladan. Vre, enn problem. Kone vre problem la kote la? Sa se bann fourmi ki ena la, sa. Bann lelefan la pli pre avek nou. Nou pa trouv li selman. Nou trouv bann fourmi ki ena lor li la. Pli inportan, se kan Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lexanp dan Souratul Buruj, kan li explik nou Ashabul Ukhdud, idh hum alayha qu'ud, bann la pe asize, an-nari dhatil waqud, sa dife ki zot finn anflame la, ki pe blam bann la? Zot kokin, ou panse? Zot fer faktir medsinn sot, on va dire, pa 10, inn vinn 70? Ki ou pe panse ki pe blam bann la? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid. Pa pe blam zot nanye, exsepte zis lakoz zot finn krwar dan Allah inik. Samem tou. Samem tou. Apartir de la, sa krwayans la, li manifeste par aksion sa, pa par le nom. Pa lakoz Mohammad mo nom, pli laskar ke mwa ti meyer. Manti. Pa lakoz mo apel Ibrahim, mo ena bann nom profet, be li vinn par aksion. Krwayans, li trouv dan leker, li reflekte dan aksion, li vinn lor parol dimoun la. Laksion, se kan lapersonn inn konpran ki li bizin manifeste, li bizin montre ki li ador enn sel Allah li. Sa aksion la, li pa kapav pran plas exsepte par namaz. Exsepte par namaz. Le moman, le zour ki mo koumans li dan sa fason la, mo bliye pou enn moman bann ki alantour, mo kone ki, ofet, enn lepok li ti molton, si ou pa kone, al tcheke, hein. Enn lepok li ti pansion NPF, enn lepok li vinn bal kouler, me li res ale sa. Ou bizin konpran ki sistem ki nou viv, enn fe divers li kouver enn lot ti mama sa. Enn an de sela, zot tou pe koz bato, bato, bato. Fini la, lamer fini. Zot ti la pe koz bato. Tou inn vinn soumarin. Tou inn plonze, inn ale. Ki'nn ariv bato la? To pa ti pe lager pou losean? Non, inn korek aster. Inn korek aster. To sir la? Wi, inn korek. Nou rant dan zwe la mem nou. Nou rant dan zot zwe. Ser frer, pou mwa konpran vreman, parski tou bann frer ki pou vinn debout la dan ninport ki masjid, kouma zot pou koz namaz, ador enn sel, tou sa problem ki ena la, vinn koz namaz. Hein? Tou sa problem ki ena la. Vre, swa la ki problem la, oubien vre problem la, to pa pe fer namaz. Pou mo resi konpran, Answit, lerla mo aplik li lor saki mo pe trouve, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumanse dan Makka. Ki li koumans fer dan Makka? Li koumans dir bannla, aret ador lezot, ador enn sel Allah. Li koumans par sa. Kestion pou vini, be kouma nou pou ador li? Fer namaz. Li ti kapav dir zot ador enn sel Allah, be kouma sa? Non, to pans, pans li, kan ena mayat kot twa, to met enn bone lor to latet, kan ena mayat kot twa, to pous ar li, apel to ador li. Fos. To ador li, se to koumans par to sink namaz. Sa lepok la, li ti de de rakat par kat namaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumans dir bannla, aret fer sa, ador enn sel Allah, ador enn sel Allah. Bannla koumans met bar dan so larou. Bannla koumans met bar dan so larou. Pa nanye mem, li pe insiste. Li fini fer li an kasiet, sa fer li pe koumans fer li okler. Bannla apel so tchatcha. O Abu Talib, al koz avek to neve la. Mo neve ki pe fer? Mo neve pe blok to tender? Mo neve ki pe fer? Pe anpes twa roul de trwa loto? Non, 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 non. To neve pe dir bannla ador enn sel Allah. Sa, dir li aret sa. Li roul enn loto toulezour, pa enn problem. Me sa ki li pe dir bannla ador enn sel Allah, dir li aret sa. Samem ki nou pa kapav tande la, la. Abu Talib vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. O mo neve, be bannla pe dir mwa vinn dir twa sa. Malgre ki li mem li pou defann Leprofet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, al dir zot. Zot get sa soley la? Wi. Dife sa. Zot kapav alim enn dife pou mwa lor later depi sa? Vedir pran dibwa, met laba, alim li, donn mwa inpe lalimier zot. Kouma nou pou kapav fer sa? Bannla dir, kouma nou pou fer sa? Li dir, kouma zot pa pou kapav fer sa? Koumsa mo pa pou kapav aret sa travay la, mwa. Ki kalite ena gagn avek enn korn la? Kouma zot pa pou kapav al pran dife lor soley pou donn mwa lor later pou mwa alim enn dibwa, koumsa mem mo pa pou kapav aret sa travay la. Ki kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn devan zot la? Zot konpran, vedir pou dir li arete, pena arete la. Ok, nou servi enn lot mwayin alor. Pa pe koz violans la, hein? Pa pe koz, vedir sa lepok la, pena debark 5 er dimatin. Parski ou kone pa ti ena lalimier sa lepok la. Sa dan bann lepok kontanporin ki ena sa. Kouma pou fer, kouma pou fer? Bannla vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura Fussilat, dan so tafsir, O Muhammad, nou ena enn lot propozision pou twa. Ok, dir, to le kas? Kas, kas, kas. Non. To le pouvwar? To le lotorite? Non. Ena lot riwaya ki dir, to le nou marye twa avek nou bann tifi? Non. Be kouma pou fer twa aret sa travay la? Pa pou kapav. Get sa trwa kiksoz ki bannla propoze la. To le kas, to le pouvwar, lotorite, to le nou marye twa ek nou bann tifi, aret sa. Depi sa parol la, bann savan fer nou konpran, si to oule fer enn dimoun atase ar dounia, pa zis li kit invit ver Allah, pa zis li kit lobeisans Allah, me fer li rant dan dounia, vann so din tou. Si li ena din. Net fer li gagn enn tender sot 7 vinn 79. Net fer li gagn kat madam, malgre ki li konn lalwa la ek so savat. Net fer li Mem li pa'nn al lekol, vinn enn minis. Korek, li vann dinn. Get larealite ki nou pe viv, frer. Get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 1400 an de sela, ti fini montre nou bann trik sa pou destabiliz enn zom. Inn fini ansegn nou sa. Azordi, si ou pran li depi Lamerik, ou vini lor Monica Lewinsky, ou desann mem, ou vinn ziska dernie prezidan Village Council ki ena. Al get tou kouma atase. Nou kontign krwar zot mem. Zot fer tou sala zis pou to pa koz lobeisans Allah. Mwa, mo al krwar zot fer tou sala pou anpes ou koze dan khoutba. Komie frer, Allah rekonpans zot pou zot sinserite, dir mwa, abe, ki pou koze dan khoutba? Me ki pou koze? Pou koz parey? Lalwa la ki'nn dir. Mo anvi kone. Si sa ki mo dir fos, be pa isi, lao ki mo bizin rann kont. Sa li pa pou sanz nanye sa, frer. Pa sa ki problem la. Le problem se kwa? Se ki taler asal nou pou ankor vid. Le problem se, Nwel lane pe koste, mo pe santi enn kontantman, ah, e dan 2 mwa Ramzan. Pa koz koumsa. Ramzan tou. Nwel lane, nou resanti enn kontantman, enn rezwisman. Me kouma dir li, Ramzan pe koste. Li riy sek. Zot trouv enn dimoun riye pena lakras dan so labous? Li riy sek. Ki'nn ariv nou azordi, frer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem bannla inn vini, inn propoz li sa bann kiksoz la. Non, ladorasion enn sel Allah, sa res mo priorite lor later. Eski sa nou priorite azordi, frer? Pa ve dir ki bann leres kiksoz pa inportan. Me selman nou bizin kone ki sa later la, li pe tini lakoz ena la ilaha illallah lor la. Le zour ki tou la ilaha illallah fini, prosenn vandredi, zour Qiyama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir nou, zour Qiyama pa pou arive osi lontan ki ena enn dimoun ki ankor pe dir la ilaha illallah. Zour Qiyama pa pou arive sa. Fodre mo resi konpran sa. Fodre vreman sa vinn mo priorite. E pou mo prouv li, se atraver namaz. Se atraver namaz. Eski mo resi amenn li koumsa? Parmi bann kiksoz ki vini, ser frer, se ki parfwa mo poz kestion letan mo get alantour de mwa, mo bann zour, mo dir momem koumsa, be, kouma mo fer vreman pou mo aret pran kont? Parski ou pou pran kont, tou vinn parey sa. At the end of the day, tou parey. Sak fwa mo res dir ou, zis lakoz alepok, pa ti ena lateknolozi kouma ena aster la. Sinon, ou ti pou kone kot plant kotomili. Tou parey. Ou bizin plant ou prop kotomili ou. Ou bizin konpran ki mo priorite, parey kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena, se zis iqama, fer etablir lor later Allah, la ilaha illallah, ariv sa ki ariv. Sa mo priorite. Ki li kout mwa? Travay, lafami, lavi, mo bizin pre pou sa, wi, non? Tou letan momem mo dir, mo lir, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit. Pena okenn ilah exsepte Allah. Pou limem tou eloz, pou limem tou rwayom. Answit, ki mo dir? Limem ki donn lavi, limem ki donn lamor. Pena personn pou mor avan so ler la. Pena personn lakoz, on dirait, linn pas enn kout diber, li pou viv ankor enn an anplis. To pou al parey, twa. To pou al parey. Pa lor mark diber ki to servi sa. Mo lavi, mo lamor, se Allah, frer. Fodre mo les li konpran, ankre dan mwa, ladorasion enn sel Allah. Samem problem zot tou la. Be azordi sa inn vinn mwa mo prop problem. E masjid kot to ouver ta, hein? Inn vinn mo problem azordi. E to pe al fer namaz. Azordi, ou fer namaz dan biro, kisannla ki pou al raport ou? Adir li pou al raport ou, Ganesh pou al raport ou, kas latet ar ou li. Kisannla ki pou al raport ou? Chek enn kou, li fer namaz anba dan biro. Kisannla ki pou raport ou, panse kan ou pe fer namaz? Sa ki problem la. Kan to'nn koumans fer vinn okler ki to enn personn, to gagn traka, tank Allah pa et adore, li tousel lor later, to pa pou trankil. To pa'nn resi gagn travay, bannla pa'nn kontan twa, bannla inn kritik twa, bannla inn menas twa, be premie ki ti fer, ti fini gagn twa la. Li dan package la, sa, li dan package la. Kan ou met 319 roupi, li pa dir ou gagn 500 GB, 400 GB, ou pa gagn package la, ou gagn tan lalign gratis, ou kapav telefonn, ou pa gagn, sa se enn package sa. Kan to dibout pou fer sa, ena bann lalign ki to koumans gagn anplis, bann kritik ki to gagn anplis. Pa pou kapav fer nanye, hein? Me malerezman, problem la avek momem. Problem la avek momem, frer, parski mo pe malad kifer to pe ouver masjid, mo pe malad kifer to ador Allah, mo pe malad kifer to fer namaz dan biro. Mo pe malad ar sa. Me sa pena Welkin, pena Chennai, nanye sa. Pena nanye sa. Si taler asar azan done, mo pa trouv linportans pou mo al fer namaz, mo pa pe gagn sa fikar la, sa traka la, be pena okenn klinik pou kapav geri mwa. E me selman ena enn ward ki kapav geri mwa. Se kan bannla inn met mwa alonze, inn koumans zet later lor mwa. Tro tar lerla. Pou tro tar lerla. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أما بعد. Parmi bann kiksoz, ser frer, ki pou ed mwa pou detas avek sertenn kiksoz ki pa inportan san ki mo rann mwa kont, kontrol mo labous. Me azordi, ou bizin fer koumsa isi. Kontrol to ledwa. Parski azordi, swa li koz ar labous, swa li komant. Aret pran bannla kont. Kan mo'nn les li koumans kontrol mo labous, aret gagn traka, be ki'nn arive, ki so kouma, mo dres mo relasion ant mwa ek Allah. Allah pou dres mo relasion ant mwa ek insan. Allah pou fer travay la. Kifer apel li swalat? Non, namaz, non? Li derive di mo sila, sila ki ve dir relasion. An dot mo, swalat, se mo relasion avek mo Kreater. An dot mo, swala se mo relasion avek zot tou, zot Kreater. Tou, zot tou zot Kreater sa. Si mo relasion bon avek li, kan lezot, li pou donn zot lokazion pou fer kiksoz ar mwa? Zame li pou fer sa. Zame li pou fer sa. Kifer ou dir kouma enn kikenn dir ou kone sannla li dan salon, sannla li dan salamanze, lot la dan lakwizinn, sannla li dan lasaldebin, ou res trankil. Non, be li konn kikenn, be mo konn dan pli gran lakaz la, mwa. Sitan ou dir li inn per, li dir sannla li konn kikenn dan garaz. Li si alos. Garaz ba, ou per dimoun dan garaz tou. Pe dir li garaz ba la, la, pou aranz loto. Sitan ou dir li inn devlop enn frayer dan li, to servi enn seksion dan lakaz, li kaptile. Ki'nn ariv twa? Si mo gard mo relasion avek selwi ki nou dir lahul mulk, pou limem tou rwayom, limem kontrol tou. Si mo relasion bon avek li, kisannla ki pou kapav fer mwa kiksoz, frer? Me taler mo pou kone, mo pou kapav ziz, pa bizin kikenn ziz mwa sa. Taler mo get mo asar, mo magrib, mo isha, mo fini gagn repons. Pa bizin kikenn dir mwa, ha? Mo ankor pe gagn traka ki lalwa ankor pou vini. Mo ankor pe gagn traka, mo gagn enn kout, sipa li vinn Lasanble zordi la, sipa li demisione. To pe gagn fos traka, gagn traka, sipa taler mo rant dan masjid. Parski li pou rant dan Lasanble la, li. Inn fini dir li pa konn nanye, ki to pe gagn traka? To pe diskit dan vid, twa. Gagn to traka, eski taler mo pou kapav prezan dan masjid? Kontrol mo labous, frer. Kan mo, avan mo ouver labous, mo dir momem, mo pou bizin al reponn pou sa ki mo pe dir la, la. Pa kazern, hein? Mo bizin al reponn lao. Kazern reponn la, sa, ou pa dir nanye isi, ou kapav bizin al reponn. Non, lao, lao, lao. Se pou sa ki ena savan dir nou, pandan 30 an, 40 an, mo pa'nn dir enn parol, exsepte ki mo'nn prepar so repons devan Allah zour Qiyama. Subhanallah. Mo pa'nn dir enn fraz pandan 40 an, 30 an, exsepte ki mo'nn prepar devan Allah, kan Allah pou dir mwa, be kifer to'nn dir sa? O Allah, mo ti dir sa lakoz sa. Li fini prepar li pou sa. Nou bizin res trankil. Wi. Parski sa trankil la, li amenn mwa vinn parmi bann ki pou mazinn Allah. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. O bann ki ena iman, pans Allah boukou. Kan mo aret koz enn boukou, sa labous la mo servi li pou ki ete? Apartir de la, mo koumans mazinn Allah. Mo mazinn ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan mo serviter mazinn mwa dan so nafs, mo mazinn li tousel. Kan mo serviter pans mwa avek enn kikenn, mo pans li mwa osi. Kan mo serviter mazinn mwa avek enn ti group, mo pou mazinn li dan enn pli gran group ki sa. A sak fwa ki mo pe mazinn Allah, ena lakonviksion Allah pe mazinn mwa, frer. Ki mo le plis ki sa? Enn subhanallah, mo dir, sa Rab la kone mo'nn dir sa pou li la. Li mazinn mwa. Nou pa pe koz lor bann rekonpans ki vini kan nou dir sa fraz la. Si mo Kreater pe mazinn mwa, kisannla ki mo bizin ankor pou mazinn mwa? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, eski mo pa fer zot konn enn dimoun ki pli bon, ki'nn al lager dan sime Allah, ki li finn tap kout sab, bann la inn touy li oubien li'nn touy bann la, enn kikenn ki'nn depans lor larzan? Bann dir, ya Rasoulillah, be ki ete sa? Li dir, zis pans Allah. Pans Allah. Eski li difisil, frer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, enn serviter, li dir enn fraz, enn mo, enn mo, enn mo. Allah inn satisfe avek sa mo la. Allah subhanahu wa ta'ala ekrir so satisfaksion lor li ziska zour Qiyama. Ziska zour Qiyama. Sa dimoun la, li tini limem, li pa les li, ou dire, rant dan bann fos konversasion, li servi sa letan la, sa labous la, sa saliv la, pou li mazinn selwi ki'nn donn li sa labous la. Li fer sa vinn dan so lavi aster. Be si bann la fer plan, وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. Mem sa plan ki zot pe fer la pou zot bouz montagn, Allah kone ki plan zot pe fer. Ki mo gagn traka? Tou sa ki zot pou bizin fer la, li bizin mont lao, parski lao la ki deside. Letan mo donn linportans, kouma nou dir, ser frer, ser, mo namaz, mo namaz. Ou kone ki ete sa? Mo parfer sa relasion ki ena ant mwa ek mo Kreater. Mo pa kourb devan marsan lagazet dan dimans. Mo pa kourb devan okenn insan kouma mwa, mo vinn kourb devan mo Kreater. Mo prostern devan enn sel. Ki pou arive apre? Wi, pou ena bann reperkision, me anmemtan, sa sertitid, sa trankilite, sa konfians, sa konviksion ki pou vinn dan mo leker la, personn pa pou kapav met sa exsepte Allah. Exsepte Allah, frer. Imazinn ou la kouma nou ete la. Demin gramatin, fajar 4h25, nou tou pe atann fajar pou debout koumsa la. Demin fajar 4h25, masjid koumsa la pe atann. Imam pankor vini zordi? Pov moutawali, presion lor li aster. Imam pankor vini, inn ariv 4h25. Pa dir enn rev, frer. Dir inshallah nou pou fer li. Kan tou nou masjid inn koumans vinn koumsa, bann la mem pou gagn traka zot. Bann la mem pou gagn traka. Me selman mo pe koz fajar, bay, ena 13 er tan. Get sa ki vinn dan 3 er tan, enn kout ki pou ariv nou taler. ألا وأصلي على خير خلق الله، فقد أمركم الله بأمر. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn lord. بدأ به بنفسه, linn koumans par limem an premie. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين المهديين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنه. O Allah, sertennman to kone kantite feb nou feb. O Allah, to kone kouma sa dunya la anbelir nou. E to kone kouma nou gagn traka bann lezot. O Allah, fer nou traka vinn zis to lobeisans. O Allah, fer nou vinn enn personn ki vreman dan nou leker ena lamour pou to lobeisans. Nou bann premie pou al fer bann bonn aksion. O Allah, fer nou gagn degou pou dezobeir twa. Atraver sa lobeisans la, sa vinn enn proteksion pou nou kont nou bann lennmi, kont bann ki ena plan pou nou, servi sa plan la kont zot mem. Fer nou, atraver sa lobeisans la, refer le pavillon de l'islam monte. Fer nou vreman montre sa vre limaz de lislam la, afin ki bann lezot konpran ki lislam, se pa sa ki lemedia dir nou, me sa ki nou pe met an pratik, swivan prinsip Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. E si to ena pou pran nou, to pran nou pandan ki nou pe lager dan to sime pou nou res dan to lobeisans. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.